Ngapa, Bang? Bang, yang gue cariin yang ini dia kagak mau. Ada orangnya gemuk, tinggian dikit, kagak mau juga. Yang gimana yang dia mau? Dia kagak tahu lu selera we. Heh, Pak Marjuki, nggak usah pusing-pusing, nggak usah bingung-bingung. Ah, kenapa? Kan ini ada Dulen, duda kelen. Ah, pusing amat urusannya. Iya. Ya begini, Cek. Iya. Pilih-pilih dulu, siapa tahu dapat nenek-nenek. Kebangetan manggil gua encek, jodohinnya ke nenek-nenek. Eh, oe mah udah punya pilihan sendiri, nggak usah pusing-pusing. Udah ada? Udah ada. Bagus tuh, Bang. Bagus kalau begitu. Ibarat orang partai mah, oe udah punya calon presiden sendiri. Oe ada fotonya. Mudah-mudahan Pak Marjuki, Pak Muluk, nah, dukung oe. Pasti, pasti. Saya mah setuju aja, Pe. Iya tuh. Lah. Bening bener. Hah? Ini kan anak saya. Iya, anak Pak Marjuki. Pokoknya tenang aja Pak Marjuki. Pak Marjuki kalau jadi mertua, we, wah, anak Pak Marjuki nggak bakal sengsara. We bawa ke tiang meng, weng naik kapal. Oh, jadi mau sama anak saya? Ya, iya. Buluk, hitung sampai 8. Hah? Pergi dari sini. Kan we mau buka persaudaraan. Jangan lama, jangan cepet-cepet, santai ya. Dua. Ya, baru dua ya. Nah, we mau buka persaudaraan. Tiga. Mau jadi keluarga. 5,5. Baru 5,5 masih lama lagi. We pengen jadi mantu. 6,5. Ya, cepet amat sih Lulu. 7. Berangkat dari belakang udah jalan. Ya, 8. Permisi. 9. Ya, Nggak bisa sabar orang lo. Pergi kayaknya. Ya, we pengen punya persaudaraan, Pak Joki. Ini saudara di lu makan lo. 10. 10 10. Ini potensi yang ada sama dia dikasih berapa duit lo? Hah? Kasih berapa duit lo? 50. 50, 50. Hei, lu jangan lari lu, gua yang lari. Eh, lu mau kemana lo? Kurang ajar mau kemana lo?